Here's Bacchus. Oh, wait, we don't know that yet. You've got a punch like a 2-ton gorilla. You got wasting on drunks? What do you think that talent was meant for? All that raw fighting prowess. Look, I just helped a couple of guys work off some alcohol. That's all. Yes, that's the point. That's the problem. You want to talk alcohol? You like taking one swig from a vintage bottle and tossing the rest. Oh, Bacchus. From the look of you, you're Japanese mafia, yeah? Something like that. Yes. Seems like you're pretty confident in a fight. A real dynamite boy. You're calling me boy? Don't get ruffled, kid. Compared to me, you're practically a toddler. Hey, Kiryu, what's the holdup, man? It's nothing. Be right there. My son's wasting time on this drunk. I should just go. Too much booze is bad for you, Gramps. Take care. Hey, hold up. Wait. I got one piece of advice. And I've got a friend waiting. If you got something to say, make it quick. Out for a night with your main dog? Me and the boys used to really wreck it back when I was your age. If you spend all your money playing around, you'll never get stronger. You gotta invest in yourself. What, like a gym membership? No. That's no better than spending it on booze. Talk about investing in yourself, literally. Literally? What does that even mean? Glad you asked, my boy. Here's a special lecture just for you. I feel like I'm not getting any type of lecture. I can buy a Phoenix Spirit. Okay. Oh, that's interesting. I feel like there was supposed to be a tutorial there. Keep pouring money into yourself, and with a little training, that talent of yours will grow in no time. So keep the women and wine on a budget, here. Investing in myself, literally. Never thought of that. Bet you're glad you stopped and listened now, eh? Yeah, I guess I am. Yo, Kiryu. I'm coming. All that serious talk killed my buzz. Time for round two. You have a good night, my boy. He looks like... what's his face? When he was in the Hunger Games. What a weird old man. What's his deal? Woody Harrelson. R2. Now, I really hope we're going to the karaoke bar. Because I think that's one of the best things to watch in this.相変わらず品のねえ街だよな。だから人が集まってくるんじゃねえのか。最近の景気で金持った欲の塊みてえな連中がな、そいつらが酒やら女やら欲しがって集まる場所なんだ、この鴨女ってマジは。なんだ、不器用なりに一応分かってんじゃねえか。見直したか。 錦山くん。
なんだろうそれ現役女子大生ホステスのマドカちゃんとユイちゃんだ。あ？ねえ、ポケベル鳴らしてるんだから電話してよ。今度いつお店来てくれるの？今日、後で顔出すよ。本当に？なんだよ、俺の言うこと疑ってる？信じたいけど。そんなこと言うなよ。ほら、お小遣いだ。やった！信じてるよ。女ってのは器用なもんだね。ありがとう。じゃあまた後でね。待ってるよ、錦山くん。いつの間にか大した顔じゃねえか、錦。お前さ、俺があの女たちにまんまと小遣いせびられたと思ったろ。けどそうじゃねえ。女とつながっとくことが大事なんだ。ん？いいか、組の上にいる兄貴たちは基本的に女にモテない。あの人たちは見るからにヤクザでございますって格好してるからな。それがなんだ。だから、finish up what I gave you to eat first. いろんな女連れてくと、それだけで小遣いくれるし、俺の組で寝てた。cinnamon roll in the どうせ極道やる。どんな手使っても申し上げなきゃ意味がねえ。違うか。なるほど。そうかもしんねえな。さあ、店はここだ。今夜はとことん付き合ってもらうからな。Okay, the room in the garbage. お前、この店にはよく来んのか？ん？これで二度目だけど。なんでだ？ボトルキープなんかしてるから。常連なんだと思ってな。ちまちまビール飲むより見栄えがいいだろう。店のもんに顔も売れる。俺は安く見られるのはごめんなんだな。なるほど。お前は偉いよ。確かに見栄ってのを大事にしてる。おめえもこの世界でのし上がりたきゃ少しは見習えよ。つってもおめえはそういうタイプじゃねえってことか。おら、おやすさんの背中を追いかけてこの世界に入った。孤児だった俺ら拾ってくれたあの人のために、てめえの体張るくらいしか脳がねえ。いや、もしかしたらおめえは今のままでいいのかもな。ん？おめえが下で頑張って風間のおやさんが出世すりゃ、おめえにも出世の目が出てくるかもしれない。そういうのし上がり方もあるさ。ただおめえは風間のおやさんの子じゃない。堂島組の組員なんだ。おやさん、なんで俺らのことを風間組に入れてくれなかったんだろうな。そりゃ堂島組の方が格は上だけどさ。よせよ、おやすさんに考えがあってのことだ。まあそうだな。よし、真面目な話はもうやめだ。カラオケでもしてパーッと騒ごうぜなあ。All right. 分かった。今日はとことん付き合うぜ。Morning.
No, we'll do both of them. Much more difficult than it looks when it's being played by somebody else. '92, respectable. A lot of greats. Ooh, 6 mistakes and 6 bads. Ooh. Do we only do one? They say we can do more than one. I want to try the other one. Shiranakattaze. Omega nani karaoke zuki datta to wa yo. Baga. Sora omae ga hame hazusou to ka yuu kara shikata naku tsukiatte yatta dake de. Uso tsuke. Sono wari ni wa nori nori datta janai ka. 普段から隠れて練習してるんだろう。なあ。よせよ。そんなわけねえだろ。それにしても思いっきり歌ったら腹減ったな。締めにラーメンでも行っとくか。まだ食うつもりか。俺はそんなに腹減ってねえよ。 まあ、いいじゃねえか。付き合えよ。天国圏でどうだ。しょうがねえな。わかったよ。行くぞ。 前から思ってたけどよ。 おめえいい声してるよな。曲のチョイスは渋いけど。悪かったな。流行りの曲はよく知らねえんだ。なら少しは勉強しろって。流行りに遅れた男はモテないからな。そうか。つっても男のアイドルなんかは俺も今勉強中だ。知ったかぶりして何とかやり過ごしてる。それ周りにバレてんじゃねえのか。かもな。 やっぱアイドルっつったら女だ。最近はマジで可愛い子が多いぞ。ああ、帰ったらチェックしてみろよ。案外ハマって俺より詳しくなるかもな。そのうち俺ら二人8匹でコンサート行ってたりして。お互い想像したくねえ姿だな。だな。 全然食ってねえじゃんか。だからもう食えねえって言ったろ。
大騒ぎねえこと言うなよ。それでも男が昨夜11時頃、神室町の一角で発見された若い男性の変死体は激しい暴行を受けており、警視庁では殺人事件と見て付近を捜査中です。ただいま続報が入りました。若い男性の身元が判明したとのことです。死体で発見した男性は都内在住の会社員栗原太一さん32歳。 警視庁の調べでは栗原さんは金融業者数社から借金を抱えていたとみられ、今後関係者から事情を聞く方針です。おい桐生、うん、神室町で殺したと。よくある話だろうが。いや、お前昨夜の取り立て相手のこと結構痛めつけたって言ってたよな。 こちらが栗原さんの死体が発見された現場です。ここって？は？俺が取り立てした場所だ。おいおい、お前マジか。いや、死ぬまで殴ったわけじゃねえはずだ。この場所は神室町で人がごった返すネオン街からわずかに裏道を入った先にあります。ビルとビルに囲まれて人目につきにくい、 かなり歪な空間という印象を受けますが、栗原さんの死体はこのわずかに残る更地に倒れていたとのことです。こいつ、やめてくれ。俺が取り立てたやつだ。おい、お前本当に間違いねえのか。はあ、何やってんだよ。 立てで相手殺しちまうなんてよ。誰からだ？組か。はあ、ああ、早速呼び出した。事務所に電話してくる。やっぱり 今のニュースの件で呼び出されてんだよな、お前。まずいことになったな。いや、お前ももちろんやべえけど、これで風間のおやっさんの立場も危うくなる。何？この不始末につけ込まれちまうってことだ。どういう意味だ？お前や俺がおやっさんに拾われたってことは堂島組の人間なら誰でも知ってる。だからよ、俺らの不始末は おやっさんの責任にもなっちまう。だが俺がやっちまったことだ。おやっさんは関係ねえ。そうはいかねえよ。殺しとなると事がでかい。多分おやっさんの後釜に座ろうって連中は間違いなくそこをついてくる。堂島組若頭補佐の3人とかな。くそ、そもそも半年前おやっさんが札にパクられたの、 その3人の誰かに売られたって噂だ。なんだそれは。おやっさんの仕切ってた賭場、周到に場所変えてたのにいきなり摘発食らったろ。ありゃ組の事情に詳しい者が札にチクったとしか思えねえ。でそれが誰かって言いや、3人の若頭補佐の一人、クゼの兄貴だったって噂だ。クゼの兄貴がおやっさんを札に売ったってことか。 もちろん証拠があるわけじゃない。でもよ、その件でおやっさんが無所に行ってからクゼはえらい勢いついてる。日のないとこに何とやらだ。何しろ今は組に連絡するしかねえだろう。そうか、そうだな。分かった、俺はとりあえず知恵貸してくれる人を探してみる。すまん。 Got to call Dojima Family HQ. There should be a payphone around here. Yep.
Still suffering from alcohol? Wow. Bless you. そちらで誰か俺のポケベル鳴らしたか。あ、はい。久世の兄貴に言われまして。桐生さん、すぐ事務所までお越し願います。実は若頭補佐のお三方が桐生さんをお待ちで。そうか、分かった。 Three lieutenants. Oh boy. I guess I'd better take a taxi to the Dodima family headquarters. Go to the Dodima family headquarters. I say. Yes, I can. Alright. That means it's urgent. Ooh. I said take a taxi. Guess that's what taxis are. Actually, anything else that I can do around here. I don't think the game opens up quite yet. It's a biker game. Oh, yeah. Oh wow, can see a lot of, huh. Oh, so we can see, very well. So interesting that they know exactly where the Dojima family headquarters is.
forget who the guy on the left is. Oh, zuiven matashite kureru janai ga. Eraku natta mon da na. Oh, Kiryu. Daisuke Kuze. Moshiwaki arimasen. Kuze no aniki. Konna hiruma kara Dōjima mi no kanbu ga kankubi soraeta omae wo yobidashita ryū. Wakaru yo na? Kijusu-sawa. Kamuro-chou de mitsukatta shitai no ken desu ga. Yappari tebei ga. Kore ya goru dokoro ja nakunatte shimatta na. Nae, kuze no aniki. Hiroki Amano. お前に取り立てを頼んだ金貸しから組に連絡があってな。金貸し？東国クレジットの社長だ。あの社長に頼まれて仇に殺しの運命だろ。もっとも、あいつは自分のせいじゃねえって早速逃げ打ってやがったがな。たかが30万程度の小銭の取り立てで 本職は下手打つとも思っていなかっただろうからな。はあ、陳家な金貸しとはいえ同情するぜ。まあそんなことはどうでもいい。理由がどうあれ敵をやっちゃまったっつうことはどう幕を引くか。だがちょっと待ってください。俺は。ひどめ出すんじゃねえ。安心しろ。敵取ったって相手も借金まみれのクズだ。 臭い飯1年食えば、ことは収まる。俺に捕まれた。なあ、殺しの方はそれで、女将と手打ちするとして。それより問題は、あの場所からどう人目をそらすかだが。そうだな。 面倒なことをしてくれたんだ。あの場所ってどういう意味すか。とぼけんじゃねえわ。おめえが死体を捨てていった場所だ。おい、ギリュー、おめえよりによってなんであの場所でやったんだ。え、まさか風間の頭の指示ってわけじゃねえよな。 おやっさんの指示って、なんでおやっさんの名前が出てくるんすか。聞かれたことだけに答えろ。なんであの場所を選んだ。頭の指示じゃねえのか。え、それに茶花はどこで手に入れた。それも頭から渡されたのか。茶花。 一体何の話をしてるんですか。俺は銃なんか持ってません。この期に及んで白を切り積もるってか。見つかった死体は痛めつけられた後、とどめに頭を打たれていた。殺はまだ公表してねえがな。本当ですか。その話だったら死体転がしたのは俺じゃありません。 俺は素手で奴を殴っただけです。本当です。もしその話が本当だとしたら、お前は誰かにはめられたってことになる。そうだな。はい。間違っても俺は銃を撃ったりはしていません。と言ってるが、どうしますか。嘘に決まってんだろ。たくあらやぎしやがって。てめえみたいな下っ端はめて誰が得するってんだ。 ああ、キリュウ。もう一度聞くぞ。